Tuzing caan ah kan dihlak tein Pathian bia in thazaang lak ṭi awk ko ni thimmi hi Isaiah dal 50 le dal riat a ningpin sinain caang ruk in caang kua tiang khun rel lai. Isaiah 58 dal ruk in khun rel lai. Ka duhmi rawl ulnak cu hihi a si. Hremnak cikcin kha chat hna u law dinlonak hngawngkual kha phoih hna u law hremmi kha luatter hna u. A rawl a ṭammi kha nan rawl hrawm hna u law inn ngei lo misifak kha tlun in onh hna u. Ei awk a ngei lomi kha thilpuan ṭhen hna u law nan sahlawh le nan rualchan hna kha bawm loin um hna hlah u. Hihi ka duhmi rawl ulh phun cu a si. Cuti nan tuah ahcun kan dawt hnanak kha nan cungah zinglei niceu bangin a ceu lai i nan hma cu khulrang in a dam lai. Nanmah khamh awkah nan sinah ka um zungzal lai. Nan sin i ka umnak nih cun a kam kip in an ven hna lai. Thla nan cam tikah kan leh hna lai. Nan ka chawnh tikah kan chawnh ve hna lai. Cathiang kan relmi kan dihlak ca thar in Bawipa nih thlawk kan chuahpiak ko seh. Amen. Bawipa cu an rawi zan ah khan zultu hna cu hitin a ti hna. America ram ah khan atu kanmah bantukin civil war timi ramchung raltuknak fak ngai in an rak tuar i anmah le anmah bak an i tu ve i a bikin sal zuat le a duhmi le sal zuat a duh lomi karlak ah chaklei le thlanglei northern le southern pawl an rak i tu hna i cu lio ah cun mipa pakhat nih kei cu aho lei ṭang hmanh ka si lo khi neutral ka si chaklei zong ka ṭanh hna lo thlanglei zong ka ṭanh hna lo a timi pa a um ti si i Kha an rak i tuk lio khan uniform kha ralkap kha an nei veve i chaklei pawl nih a rang an i thom ahcun thlanglei pawl nih khan a dummi a piayawng kha an i thuam ti si i ahohmanh ka ṭanh hna lo neutral ka si ciane ka si a timi pa nih angki thuam ai hrukmi zeidah ai hruk ti ahcun cunglei ah hin a rang ai hruk i tanglei ah a piaiawng bawngbi kha ai hruk ti si. Le cuticun raltuknak cu va kal ngelcel le a piaiawng ai hrukmi a dum ai hrukmi ralkap pawl nih khan kan ral si tiin an hei kah a rang an hmuh caah khan cun a rang lei pawl nih le a dum ai hruk caah kan ral si ti an kah le kap hnih in an kah le cupa cu thi ti kha Billy Graham nih phung a kan chimmi a um. Minung hi neutral si khawh a si lo. Dirhmun fel te a nei ding kan si. Khrihfa kan si cun Khrihfa bak kan si awk si ko. Satan ta kan si lo ding kha biapi taktak mi a si. Le cucu a har tuk fawn ning cu kan nunnak ah hin Hneksaknak tukforhnak hi a ngan tuk tikah voi tampi cu dirhmun fian hi a har taktakmi a si. Hi lio caan ah a fekmi dirhmun kan neih khawh nakhnga ding caah Bawipa Pathian nih thazaang a kan peknak ah hin kanmah lei kap zong in tuah a herhmi um ve i ni thaizing ah hin cun a sawm in zumtu vialte sawm kan duhmi hna um. Cucu hi harnak, hi hneksaknak, hi lungretheihnak vialte kan lonh khawhnak hnga ding caah a dammi ulhnak kan tuah ṭi hna lai. A tuah in tuah dingah sawm kan duh hna. Ulhnak ka ti tikah rawl ulh lawng si lo. Ulh hi phun tampi um. Ulh ding tampi kan nei. Cikcin chah awk tampi kan nei. Kanmah kan ngerhtu cikcin zong um kho, midang ngerhtu cikcin zong um kho. Kha vialte kan va chah khawh ve nak hnga ding caah ulh a hau. Tuah a hau. Ulhnak in Pathian duhnak kan kawl ṭi lai. Ulhnak in Pathian duhnak kan tuah fawn ṭi hna lai ti kha ni thaizing ah hin a sawm deuh in van in sawm kan duh hna. Zeicahtiah cun na chan chung ka chan chungah atu bantuk tluk in a harmi hneksaknak hi kan tong bal lo. Atu bantukin a fakmi tukforhnak hi kan tong lo. Covid si, cu pakhat le pakhat i nawn i thahnak si. Thinphang le rethei in kan umnak a si. Thisen tam tuk luang cang, zeizat dah luan rih la hohmanh nih kan thei lo. Cu chungah a ummi kan si caah hin hi nak i a fak deuh dingmi tukforhnak zong a um ti lo kho men. Cu bantuk kan ton lio caan ah hin dirhmun fek kan neih khawh nakhnga Pathian nih a lawmhmi, Pathian nih a damtermi, a damnak a hrawmhmi innchungkhar pumpak cio miphun Khrihfabu kan si khawh nakhnga ding ca hin Pathian duhnak kan tuahnak ah Pathian duhnak kan kawlnak ah ulhmi nei hna u si ti kha sawm kan duh hna i Abraham te, Isak te, Jakob te hna chan ah khan rawl ulhnak ngaingai, ulhnak ngaingai an tuah ti kan hmu lo kan Baibal caah. Asinain Moses chan hon phanh ahcun nawlbia pahra, Pathian thinlung, Pathian nunphung, Pathian nunzia hun hngalhnak ding ahcun cu nawlbia pahra lungtlap pahnih a lak lio ah khan ni 40 le zan 40 rawl a ul ti seh. A Bible ning le bang ahcun rawl zong ei lo i ti zong a ding lo ti seh. Tuchan holh cun tuchan scientist fimnak nih cun a pom kho sisai lo. Minung hi ni sarih cung ti din rawl lo cu um khawh si nain ti din lo cun thi si ti si lo maw? Le azi si man ah Bible ca ai ṭial mi si le ai ṭial ning te kan zumh ko kan pom ko maw? Moses hi ni 40 le zan 40 rawl a rak ulmi a si. Israel miphun hna an dihlak tein cihmih an miphun ning cihmih an timh lio hna ah Esther siangpahrang nu le Hebrew mi vialte nih nithum chung rawl ul in Pathian duhnak an hal. Pathian duhnak an tuah. Cu hnu ah cun Esther siangpahrang nih Esther siangpahrang nu nih siangpahrang a ton ti kha kan Baibal ca kan hmuh i miphun luatnak a rak um. Jonah tuanbia cauk hmete a si cucu nan rel ahcun rawlulhnak nganpi a chuak zeicahtiah cun Nineveh, Nineveh khuami hna an sual tuk ruangah Pathian nih ka hrawh dih hna lai va chim a ti hna tikah Jonah nih khan tuan ah cu chim duh hua hna lo mu hmun dang ah kal diam le ngapi paw chung hna ni thum chung hna caan a hmang le cun Nineveh zeitluk in dah a ngan ti ahcun ni thum lam kal bak in dah a cu hmanh cun nek sei nawn khi dah phung chim ti si caah ṭhi ṭha hmanh chim duh hna lo ti si cu chim ning ngai lo Bawipa nih hrawh dih hna lai tikah tlik pah bu nawn khi chim ti si le kha mi vialte nih a zei si hmanh ah tiah an i chir in an siangpahrang in a mi vialte in cun Bible ca nan rel sia an siṭil vialte zong ti si rawl ul ah hin a minung lawng sila siangpahrang lawng sila an siṭil vialte zong an ulpi chih dih hna cu an puan an thleh vutcam an i phulh Billy Graham balabang nih cun phung a chimnak ah revival vialte lakah ngan cemmi revival a si ti Zeicah ti cun sual ngaihchihnak in Pathian hmai ah an pum an i pe ṭhan i kan ngaithiam an ti tikah Pathian nih ngaihthiam hna. Zawn ha a thin hang. Kan, kan ti ṭheo lo maw na ngaihthiam te hna la ti ka theih le me cu ka kal duh lo cu ti Pathian a sik. Jonah nih Pathian nih a timi cu ngakchia tingkhat reng lo ummi hna khi maw ka zoh sawsawh hna lai. Vel ngeitu Pathian a sinak a lang. Vei ah Pentecost ni hlanpi ah khan a ngan tukmi revival a chuak bal. I ngaihchihnak in Pathian duhnak an kawlnak in kan ngaithiam an tinak ah an khua ning in an saram vialte in an minung in an siangpahrang tiang in rawl an rak ul ti kha Jonah tuanbia ah kan hmuh. Miphun damnak zong a si, luatnak zong a si. Cun rawl ul timi bak in kan hmu hna lo nain Joseph nun, Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego, cun Nehemiah te hna pawl kha an nun ah ṭha te an rak i sum i Pathian duhnak te kha an rak kawl peng i Zeitluk in dah an nun duh nun, an mitthli kha zeitluk in dah a sunlawi ti cu tampi ka chim ti lai lo, nan hngal dih mi kha a si. Pathian nih duhmi rawlulnak taktak cu zeidah a si? Kan Baibal ah kan rel bantukin Pathian duhnak tuah le kawl kha si. Mah duhmi kemhchih in tuahmi a si lo ti. Isaiah ngan 58 a hme pathum ah khan van rel law nan rawl ul a hme cu nan duhmi nan kemhchih viar cu ti. Laimi kan sining te hai lo ngai cu. Laimi hi kan duhmi hi Pathian khi dah a lung kan tlinter cu kanmah nawl khan kan hei dawh chih cu mu he kan kemh cu kan duhmi vialte kan kemh cu kan thawhlawm ko ko hmanh ah kan ding kho lo. Kan nih Baptist kan i ning deuh ṭha tein cheuhra cheukhat thawh kong hna hi kan i cawnpiak i kan nu le kan pa nih an kan rak chimh i kan siangbawi te nih an kan chimh i cheuhra cheukhat hna ui lo tein kan pek sian. Asinain bu dang ah an um lo. Malaysia kum li pastor ka ṭuan i bu kip lakah ka cawl ka caang ve i an sining ka hngalh hna. Cheuhra cheukhat Malay tangka thongkhat pek awk a neimi nih khin thongkhat khi biakinn an chia nemam lo. Zakhat te khin chia le zakua an i chin an i chiah rih. Yan an i chiah ti kan hal hna tikah an kan lehmi cu evangelist a kan len tikah pakhat rat tikah zakhat lengmang ka ṭhenh te lai ti si. Kan cheuhra cheukhat hmanh kha kanmah duhnak kan cawh viar ko cu kan duh ning in kan tuah pet cu. Pathian duh ning pakhat hmanh tuah lomi miphun kan si cu a tlangpi in mu. Kan cawh ning Mah duhnak tu hna kha tampi a cawhmi khi si sual si kha kha cawh bak lo ding ti khi a kan chimhmi a si i. Thlarau laksawng duh deuhmi hmuhnak caah rawl ulh a si bal lo. Rawl ka ul lai i thlarau laksawng ka hmu luaimai lai timi cawnpiaknak lebang hi cu a hmaan lo taktakmi cawnpiaknak a si. I ralring bak u sih. Rawl na ulh ruangah ka thlarau deuh lai ti nai ruah i ka profet deuh lai ti nai ruah i kha bantukin na ti khawhnak phun i cawk nai timh si ahcun i ralrin ding si. Ṭihnung ngaingaimi si. Khakha rawl ulhnak a si bal lo. Kha bantuk rawl dulnak an tuah ruangah Kansas City ah zeidah kan ton? Keimah siang kai lio ah Kansas City bak i kan pastor pa a nupi a thi cu. A thli thup i kan hngalhmi cu zei si rawl tam na nul si ahcun prophet na si kho lai biaphuannak na nei lai ti tikah cu rumro cu a duh le an pa nih pastor si bak ko nain ka dawt na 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 zawtnak nih na damnak nih an phak lo caah ul hlah ti a nawl cuahmah buin a ngai lo i a ulh tikah cun a fa a fale pahnih an pa roh tak hna a thi. Zeitluk ngaihchiat awk dah a si? A muru kan theihmi zeidah a si? A thli tein telephone in setnak zeidah a si? Thlarau thazaang tam deuh na hmu la ti si la. Thiang Thlarau hi a cawk in cawk phun si lo fawh. Kanmah nih kan tuah khawhmi si si ahcun an kan tei tuk cang la, Muslim nih an kan tei tuk cang la, Buddhist nih an kan tei tuk cang la, kanmah nak a let in rawl an ul. Muslim hi ceu ka in zanmui tiang ah thlakhat chung ruah ei khawh si lo an ul ti zong din khawh si lo zingka a ceu lai te khin he chun ni tlak kan pawṭam sual lai tiah rawl ei mi pawl an si a muih lawng lawng ei khawh si cucu thlakhat chungah ni 20 le ni 9 ni 30 Ramadan an ti i Muslim ram vialte a um Buddha ram vialte a um a ul ul phun in a tuan in tuan phun si ahcun biaknak dang hi kan Khrihfa mi hna a tei kan tei lai lo. Cucaah rawl ul ah ṭih a nung ngaimi pakhat cu thlarau thazaang ka theih ka laksawng ka ngah luaimai lai timi phun in rawl ul kha rawl ul a si bal lo ti zong kha kan i chinchiah awkah a biapi ngaingai. Rawl ul taktak cu hremnak cikcin chah kha si, dinlonak hngawngkual phoih si, hremmi hna luatter a si, a rawlṭammi hna rawl pek a si, sifakmi he sining hrawmnak hna in si i a ul nain a tuah in a tuahmi a nei. A ulh asinain tuahmi a nei. Cucu cikcin a chah, hngawngkual a hrawh, sifakmi nun a hrawmh, angki ei awk nei lomi puan a pek hna, rawl ei awk a nei lomi hna rawl a pek hna, tlun in a nei lomi hna tlun in a onhmi hna nun kha a si i Pathian dinnak kha a tuah in tuahnak kha rawl ulhnak sullam taktak cu a si. A har khunmi harnak kan ton tikah hin Bawi Jesuh nih rawl nan ulh ve awk si ti kha a kan cawnpiak. Cu ruang cun tuchun ah a sawm in kan sawmnak hna a si. Voikhat ah mipa pakhat ngakchia pa te khuachia khuavang nih an tuah. Jesuh Khrih a zultu hna nih he an ṭhawlpiak, thla an campiak. A khuachia khuavang nih a nehsawh chin hna. Ngakchia pa te kha a thui, a thluk, a vuak. An ṭhawl kho nemmam lo. Bawi Jesuh Khrih le Jeim le Johan le Peter kha tlang cungah muihmai ai thlen lio ah an hung ṭum tikah cun a pa nih Bawipa zaangfah tein ka fapa hi hong ka damter ve ko ti tikah Jesuh Khrih nih din nawn te a zultu a rak sik hna. Zei can ah nan sinah ka um lai ti tiang an ti hna. A pa cu hal hiti umnak ka sau maw tiah ngakchiat lio te an si. Ti hna paih hnik tawn hna mei hna a thlak hnik tawn le a thah rulhul deng Bawipa kan zaangfah ko tiah Pathian kha Jesuh Khrih kha a nawl. Jesuh Khrih nih ngakchia pa te kha damnak a pek. A khuachia a ṭhawlpiak. Cu tikah a zultu khan khuaruahhar tuk Bawipa aziah kan nih vial nih kan ti khawh lo an ti. Zeicahtiah cun kha hlan deuh bak ah khan khua khat khua khat pahnih pahnih cio in hmun tampi ah a thlah hna i minung 70 mizaw an va damter hna khuachia an ṭhawl khawh ve ṭung asinain atu ngakchia pa an ṭhawl kho ti lo. Cu tikah Bawipa Jesuh nih a zultu hna lehmi hna cu hi bantuk hi cu aw rawl ulh dawh hau ve cu ti a chimh hna cu. Cu Mathai chung rel khawh a si. Cucaah cun a har um, har chin um, har bik a um. Atu lio in har bik kan ton lio caan a si. Hi lio caan ah hin ulhmi kan neih ve ahcun a har bikmi zong hi kan tei khawh ve lai ti hi ruahchannak ka nei. Cucaah cun kan sawm hna, kan ulṭi hna la. Rawlul hi rawl nuar si lo ti chim nolh ka duh. Rawl nuar si lo. Pathian nih a kan pek bakmi, a thaw cuk bakmi, kan nunnak ca a ṭha bakmi, kan thinhan ruang kan kaltakmi si lo. Bawipa nih thluachuah a kan pekmi lila chungin a duhnak kan kawlnak dingah kan ulh tikah khakha zei ah dah kan hman lai? Hman ding a um, tuahnak ding a um. Rawl ul tikah cikcin cu dawh a chah fom cu, hngawngkual cu dawh hrawh cu, tuahnak um cu, sining hrawmnak um cu. Cucaah rawl kan ul tikah, rawl kan ul ve hna tikah, an i khat e, an i thum e, an i nga e, an i hra e, a zarh khat e, an i 40 e, ti nak nak an umpi mi cu rawl ul taktak si. Ul taktak si, Pathian duhnak kawl taktak si. Rawl kan ul ve hna lai. Cu rawl ulhnak cu zeitluk in dah a ṭhathnem ti ahcun nizan nai ah radio ngaimi nih cun nan theih ko lai. VOA ah voi hnih tiang bak te ṭha tein intermediate fasting timi sibawi nih New York i professor zong a ṭuanmi sibawinu, a harah lei sibawinu kha interview an tuahmi si i a mirang holh cu intermediate fasting an i tling hmanh khi si lo mu. Nikhat ah suimilam 16, nikhat ah suimilam 12 chung, 18 chung ulh khawhnak nih anih cu sibawi si bantukin pum ngandamnak lei kong a chim. Ngandamnak lah thil tampi a ṭhatter a ti. Sichu na nei maw? Thikai na nei maw? Zawtnak phuntling zeizat na neih zongah ṭha tein rawl na thlah khawh deuh a si si ahcun na ulh khawh a si si ahcun damnak caah a ṭhahnem tuk. A hleikhun in hnuk cancer sinak le bang hi cu tam taktak in zei kan ti a khampiak timi kong a chimmi VOA ngaimi nih cun keimah nakin tam deuh nan theih lai. Sibawi te bia bak si. Cucaah cun rawl ulh ti tikah hin kan har rua kan fak rua kan ti tikah a taktak te cu kan damnak tu hna rak si diam ai. Khakha vei nih sibawi te zong nih tu ah an van chim cangmi si. Cucu a mirang holh in intermediate fasting an ti. Ata chun keimah hna tu ni khat chung rawl ka ul kho ti lo. Zeicah ka ul kho lo ti ahcun si chu tui chu nei pah mi ka si tikah ka thir colh le a zi tamin a ngah lo. A tlu colh ding phun, mit a ra colh ding phun kan um le a si kho ti lo. Kan va tuah khawh cu hmanh ni cheu ma suimilam 16 chung hrawng lawng khi tuah khawh si. Le a tlangpi in hawi dang hi cu zanlei deuh hi an ulh tawn i mu zanlei rawl hna an ei ti lo ti bantuk hna an um le an damnak zong a ṭha, an nun zong a sau, cancer zawtnak hna zong in a damh hna ti kha sibawi hmanh nih an hun chimmi a si i cucaah cun zumhnak lei chinchin ahcun Pathian duhnak kan kawl i thlarau lei i kan kal chinchin ahcun double blessing a si. Thluachuahnak thap nih a si. Pum zong a dam, thlarau zong a dammi ulhnak, i sumnak, hrial khawhnak a si. Kha rawl ul duhmi kan si si ahcun rawl kan ulh tikah kan ei hngami rawl kha dang tein kan chiah lai i mihar kan bawmh hna lai. Cucu kan nubu pawl nih nan tuah lengmang mi si. Nan ul hngami rawl te kha nan ei hngami rawl te kha nan i ken ni nan von fonh tikah mizaw ca zong a ṭhen mihar ca zong a ṭhen. Khakha sullam a neimi rawl ulnak a si. Cun ulnak timi phun tampi um. Media phone kan zohnak vialte mu media ulh. Atu USD siang kainak ah Calvin Theological Seminary siang kan kai lio ah hin America hna he mi tampi nih hin an piangthar lo ti na nan ruah men la rawl don kan ulpi cu ulnak bak don kan tuah cu nikhat chung zarkhat chung ah nikhat paoh thim se mah te thim se mah tein tuah se aho nih theih piak ding si lo. Cu chungah cun kan thimter rawl ma na ulh lai, media ma na ulh lai, na duh bikmi ei ding ma na dulh lai, thil pakhat khat nai sung khawh lomi vialte ulh kha ulh an chiah. Le zeidah lawh hnga ka ti, media ulh kai thim. Phone ka chawn bak lai lo, telephone ka tawng lai lo, email ka check lai lo, zeihmanh ka zoh lai lo. Video zong ka zoh lai lo, TV zong ka zoh lai lo, nikhat chung kai thim. Rawl nikhat ulh le cu media nikhat ulh ah zeidah a har deuh ti ahcun media ulh a rak har deuh. Rawl ulh hi a rak har tuk lo. Na media ulh har tuk na zum lo cu na phone te kha chun i tlak tong lo ding van i umter hmanh har tak cu. Cu cu ulh timi ah hin ramdang le lebang nih cu a rawl a rawl kha cu an foih tuk cio ca a har deuhmi paoh khan kawl. Media ul zong ul si. Cu cu media ka ul ve la na ti si ahcun media na hman dingmi phone card na cawknak internet na pehtlaihnak vialte hrawng nak ah a dang tein bill te kha a dang tein na chiah ve lai i kan chiah ve hna lai thongtla kan bawmh hna lai sullam nei lai cun kan duh bikmi ei ding pakhat pa le bang cu ulh timi ah ani hi coffee a duh tuk le Nikhat ah coffee hi hrai sarih te hna voi sarih te hna a dingmi pawl caah cun coffee ul kha rak har cem cu le cu ei din ka duh cemmi coffee ul hi siseh ti coffee ul hna kha a coffee a ulmi coffee man pawl tu kha dang tein phaisa chia ve le cucu misifak mizaw bawmhnak ah an hman. Cucaah cun kannih zong khi cuti ka ti tik ai rolhter ding hi kan ti cawk bal lai lo. Asinain khi kan sining, kan tuarning, kan herhning nih a herhmi te ah khan zeitindah nun kan hrawmh hna lai timi a kan ruahtertu ulhnak a si si ahcun sullam a nei lai. Tahchunhnak phate ka van chim ta rih lai. Japan mino pawl atu ṭhangthar sinak nih hin thil tam tuk a thlen i an pawṭam ti lo, an ti hal ti lo, an duhmi paoh an kut ah um dih. Cucaah cun Bawi Jesuh Khrih tlangcung cawnpiaknak i dinnak cu tihal rawlṭam bantuk i a hal i a duhmi cu lunglawmmi nan va si dah vancung pennak cu nanmah ta a si timi khi Japan mino pawl lungfiang kho ti lo ti si. Zeicah an rawl ṭam bal ti lo, an buhri bal lo i rawl ṭam an thei ti lo. An molh pah tiah an timi le bang cu cawhnuk hoi hna dawh sehzung in chuak rua ti an ruah cu. Zeipaoh kha nu le pa nih an ol tuk an tuah piak tik hna burhi an thei bal lo, fa an thei bal lo. Rawlṭam an thei ti lo tikah cun rawlṭam hmanh hngal lo, burhit hmanh hngal ti lo ahcun cawhnuk hmanh cu dawh sehzung in chuak rua ti an ruah le mu. Le cu bantuk lakah a ṭhangmi kan si tikah ulhnak kan neih tikah tahchunhnak rawl kan van ulh tikah kan pawṭam ruangmang i aw ka u ka nau a rawl ṭammi kha ti a kan theihter cu. Rawl rawl ei awk a nei lomi sining a kan hngalhter cu. Cun atu lio le bang ahcun zei si nan theih dih ko cu teh nun tha bik rian ṭuanmi vialte hna rian ul i rian a ṭuanmi vialte hna nan theih ko cu ta. Kha hna pawl sining hngalhnak ding caah sining hun hrawmnak ding caah kanmah bak nih a fah kan van theih ve ding hi a biapi ngaingai mi si ve ko ti zong kha kan hun hngalh chih awkah kan van duh ngaingai mi si. Pathian duhnak hi fahnak in kan kawl lai tinak kha tuchun ah kan chim duhmi hna a si lo. Asinain fahnak pek a simi asiloah fahnak chungah thong a tlami hi vawlei ah kan nun caah cu fahnak teinak ding caah fahnak cu zeidah a si ti cu kan feel khawh herh bakmi si. Ka nolh ṭhan lai. Pathian nih Pathian duhnak kan kawlnak ding ah fahnak kha ka chim duh bikmi si hrim lo. Sihmanhsehlaw fahnak nih thong bantuk in a thlakmi hi vawleipi ah a ummi kan si tikah kanmah hrimhrim zong nih cu fahnak kan teinak ding ahcun kan feel khawh ve hau, kan khansa khawh ve hau. Kan pumsa le thlarau a dam ṭhawnnak ding caah ulhnak kan tuah awk i ka van in sawm duhmi hna a si i i sum khawhnak kan timi self control timi hi Thiang Thlarau theitlai pakua Galati a ngan panga a hme pakul le pahnih i a hun chimmi ah khan pakhat ah ai telmi a si i a sum zong kan i sum hna lai a ulh zong ulh kan i tim hna lai i cuticun Pathian duhnak kha kan kawl hna lai. A hleikhun in thlarau le porhlawtnak timi spiritual pride timi thonginn i kan luat khawhnak ding zong ah hin ulhnak taktak kan tuah lai. Satan hneksaknak kan teinak ding caah Pathian duhnak kan tuahnak le kan kawlnak ah hin ulhnak tete kan tuah lai i a ṭhahnemmi thil zong kha a ai kan rawlh i kan tuah ve a si si ahcun kan dam lai, kan ṭhawng lai. Tuah ve taktak hmanh. Cikcin chah awk rian tam tuk na hmuh ko lai. Tuah ve taktak hmanh, ul ve taktak hmanh, cikcin chah awk tampi na hmuh ko lai. Zeicahtiah cun dinnak kan timi theory si lo. Dinnak kan timi hi khi a ruah in va ruahmi si lo. Dinnak kan timi a tuah in tuahmi a si. Cucaah cun kan duh bikmi ulh khawh, hrial khawh kan i zuam hna lai i cu a can ai ah a rawl in maw, a thilpuan in maw, a chawva in maw, a tangka in maw, a ai kan rolh khawh ve a si si ahcun kan hmaika ai pong leng luangmi chah awk a simi cikcin vialte hmongkual vialte hrawh ding tam tuk ummi kha Bawipa nih na mit an deiter lai na hmuh ve lai. Nangmah lila zong kha na si kho, na innpa zong a si kho. Mi tampi kan caah cu cikcin chah dingmi thil tam tuk um le cu hngawngkual chah ding tam tuk a um le cu chahnak ding ah cun rawl zong kan ul hna lai, ulhnak dangdang zong kan tuah ve hna lai. Cu ul dangdang kan tuahnak in Pathian duhnak kan kawl lai. Pathian duhnak kan tuahṭi hna lai. Cucu ni thaizing ah sawm kan duhmi hna a si. Cu lungthin he Bawipa zanriah hmangṭi ding zongah sawm kan duhmi hna a si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen.